Nyan urusan agama, ya. Nyan urusan donya, kon urusan tanyoe. Berarti sekuler. Berarti sekuler terbagi dua. Na sekuler kanan, na sekuler kiri. Ha, maka cok wasatiyah. Jangan kelewat kanan. Ha, jangan ke lubang kanan, jangan ke lubang kiri. Ambil wasatiyah, Ahlussunnah wal Jamaah. Artinya, agama itu terintegrasi ke semua aspek kehidupan, memperbaiki semua perilaku di dalam hidup. Karena kita sudah tahu bahwa semua af'alul mukallaf tidak pernah lepas dari halal dan haram. Kalau bukan halal, ya haram. Kalau bukan haram, ya halal. Apa pun af'alnya. Meunyoe geutanyoe nyoe ata nyoe tapeugah ka teupakat aju kan? Si ata ka muphom keudroe, dah hana payah peugah lé, jak talôn peugah nyoe ka awai muphom seubeuna jih. Ha, cuman nyoe peugah nyoe duek lagèe nyoe, ini satu keutingat lah. Karena dia watèe lôn sibuk, dan teupeu ka teupeu, man teuka dua tu. Mangat ingat. Lôn kira nyoe, noe sang ka abéh muphom. Peue makna terkandung di dalam? Hana payah jeulaih lé, ya. Arti jih mandum payah seumeubeuet. Bagi peran. Nyang bèk teuk na meunoe, nyan droen teungku ka teupiké politik, hana meusoe seumeubeuet teuk kan, nyang seumeubeuet, seumeubeuet aju, seumeubeuet politik, seumeubeuet aju ni. Mandum seumeubeuet. Mandum payah seumeubeuet. Beunasa seumeubeuet, jangan ada ruang kosong. Ini berbahaya. Umat Islam yang terbiarkan kosong itu akan diisi oleh yang lain, akan direncanakan oleh yang lain. Sehingga kekuatan umat Islam, potensi umat Islam menjadi modal bagi musuh Islam. Ini yang berbahaya. Kenapa? Karena terbiarkan kosong. Ndak mungkin dengan marah-marah. Beungèh-beungèh, dia beriai. Kena leubukan watèe dudoe, watèe lampôh tanyoe hana tapeureumeun, kamoe deh, cok ikot nyang na beriai. Berigai lé, ka icok lom ka berigai lom. Maka lé berigai-berigai. Jih garap aju, jih baju bacut-bacut. Ha, lakukan terus-menerus. Saya rasa ini gambaran-gambaran awalnya. Apa kita hari ini sebagai duduk awal mencari formula supaya solusi bagi umat Islam menghadapi demokrasi tanpa menghancurkan siapa-siapa, tetapi kebaikan bagi semuanya. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sehingga kehadiran kita di forum ini, kalau ada yang khawatir-khawatir, itu salah. Ya, tanyoe lagèe taneuk meuraja. Meunyoe geupeu jak peuparang tanyoe beungèh, tanyoe nyan salah. Nyan payah rajah babeh supaya mangat puléh hai lé peuparang tanyoe. Artinya, ndak usah ada yang takut kehadiran kita. Ha, anda Muslim, ayo begini untuk kebaikan semuanya. Lakukan sesuai dengan konsep agama. Formulanya bagaimana? Ayo kita bangun ke depan. Inilah, setelah ini harus ada tim untuk tindak lanjut. Supaya bèk rapat-rapat lagèe nyoe, bukan silaturahmi uroe nyoe lagèe peukreueh éh lom uroe tadi. Lheueh kreueh gak kreueh, teuh maté leumo-leumo. Lheueh nyan jeuet keu ié aju, jak aju ka bagawa. Ndak boleh. Ini apa, bagaimana langkah-langkah selanjutnya terus-menerus. Harus serius. Bukan serius cuma 50 menit, bukan serius cuma 2 hari 2 malam. Sampai mati serius. Amar ma'ruf nahi mungkar itu kewajiban sampai mati. Begitu kira-kira. Kira-kira ka sampaikan gambaran, kan? Kiban moderator kan? Ah, ini gambaran. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.